When you are a womb man, the one who thuds and whole beings shake, quake, and quiver at your sight, the one who commands her presence felt and rises with claps and cheers. Listen to her eyes, for in them lies wisdom. She is not just a woman by definition. O masechaba, o makatleo, o makamohelo, o malerato, o makutlwisiso, o maqenehelo. Ke mo sadi sadi, mo sadi haraba sadi, ke mo sadi hadi, ke khosana haradi khosi, ke khosi hadi, ke senatla, ke kwakwariri, ke nkgwana ya bophelo, ke folaga ya sebele pusong. Ntswe la hao haleke le khutli di khutlo le sa phetha tsa lona. Diqi tsa hao di thuthumetsa makwala di fefola mawatla. Wa halalela natla sa mosadi, o ya kgabane haraba fumahadi. Rato la hao ke leo lefatshe le senang ho le phara. O si kokotlelo sa bohlale ha maikutlo a harasakana. Etswe wa tadimisisa o lekudisise dintlha ka nepo pele o a hlola. Atla tsa hao di kgenathetse tshepo ya bokamoso. Rethe tsa hao di tsitsitse di tsepame. Etswe o mmasetjhaba, o mmakatleo, o mmakamohelo, o mmalerato, o mmakutlwisiso, o mmaqenehelo. Watinti mfazi, watinti mbogoto. It's where you truly are a womb man.